My heart starts bleeding as I share this feeling. Bosiu ba mahlomola. Lemati le kgaoga bohle re tadimme. Tadimong a kena monga ntlo phatla a menne. Tswalo la manamisa le me magalape ra fetoga dimumu. A kena a menne phatla wa rena dikomang tlhogo tsa o parasitwa o boha se etsagalang. Puana tse toboselang kelello e le tse fokolang. Thabo la fetoga maswabi moyeng ra ba ba kulang. Bosiu ba mahlomola. Letsatsi le la bobedi le qalang ya borobedi kgwedi. Letsohong a kena fupire sotho ya o taya mokedikedi. Nku a thiba a sa qete ka mahlakore mabedi a kgaruma ho tingwe televishene ya tingwa re ipuetse generation. Bosiu ba mahlomola. Ka mahlapa ra romellwa phapusing ya ntswalang a kena rona tsietsing la hae le rata la kwala ya ka meropa la hae le rata la thonga le ne le tsebenya ka le thopa a sita ho re utlwa me o go itshoga re mokopa. Bosiu ba mahlomola. Ka rona a re rile lefu ka wa hae molamu a pola a sa kgese bohle a re shemola le hore re ba hae a sitwa ho hopola a re fetola bakudi re phetse hantle madi a phorosela maboteng a gwagwathela. Seboko sa beng ka nna sa ntšheba ka fensetere. Khutsana madi a qhitsa di qhiletsa ka la mohlomi ke lela thuso ka la moteaphala tsa fihla di sa hane tsa mmuso tsa fihla re qhitsa madi ena a rotha wa tlhekefetso bofufutso a phethile wa hae tebello e le wa tjhankane moputso jo. Bosiu ba mahlomola. I quote this. It's not a poem written by a poet, but a true message from painful heart. My heart stops bleeding as I stop speaking.